O, newydd e. Sma traed. Sma traed. Sma traed. Sma traed. Gwych, wel, da ni am gael gwybod fwy am y traed yn yr rhan nesaf o'n, achos mae gennau arbenigwraig ar draed. Mae hi yn reflexolo... Wan, ta Gerallt Pennant, ti'n gwybod hynny'n Gymraeg? Reflexologist. O, ti am ddeitha i gobeithio. Ti'n gwybod nagos? Gan bo fi ddeitha. Hei! Adweithegwraig. Ie, dwi'n iawn fynd nhw. Ti'n llygad le, ti'n dweud. Mae gennym ni... Fe ddeol Lladin? E? Fe ddeol Lladin? Footus Massus. Greg, dwi am i chi roi croeso mawr iawn i Julie Howatson. Julie. Ti, Julie. Neis dy weld ti eto. Julie, wyt ti wedi bod ar Sioe Tudur Owen o'r blaen yn sôn am groen ac am liwio'r croen y math yna beth, ond mi wyt ti hefyd yn arbenigwraig ar reflexology. Reflexology, dyna ni. Rwan ta, fysa ti yn ddodlon edrych ar yn rhaid i chydig nes ymlaen? Ti wedi golchi nhw? Dwi'n mwyn sa'n well ni gymryd doriad bach dy'n meddwl yn fysa. Welwn ni chi mewn rhyw ddau funud. Croeso nôl. Sut ydych chi gyd? I pawb yn iawn? Yeah. Gwych. Croeso nôl ata i Tudur Owen ac at yng Ngwesteion. Gerallt Pennant, Sioned, Terry, Rhys Meirion a Robin McBryde. A hefyd wrth gwrs, ein, dwi'm yn cofio beth oedd y gair, ad be oedd o? O, dwi ddim yn cofio beth. Reflex... Reflexologist. Julie Howatson. Sut wyt ti, Julie? Da iawn. Ti'n barod am hyn? Ndw. Hwy, hwy. Barod. O, mae yna fluff o bob peth yna. Heri, mae hwnna am ddim i chdi. Be di'r spray yna ti'n rhaid yna fo'n? Spray. Spray be? Antiseptic. O, diw. Mae yna caws o bob peth yna. Paid. Sbi ar y gewin bach, sbi o'n. Ti'n gweld y gewin o'n? O, ie, ie. Ti'n gweld, mae yna... A, paid. Hwna frifi si. Hwna ddim brifo. Be ti'n gallu dweud wrth sbio ar y traed yna o'n, Julie? O, mae hyn y traed rei neis i fod yn onest. Dyn nhw'n bad o gwbl. Ysdo danodd. So, na roi dipyn bach o olew i gychwyn efo. Olew? O, mae'r triniaeth yma, be dwi'n gorfod wneud i gychwyn ar y droed yma? O, i ddam. Be ydy'r reflexology yma ydy? Fath o map o'r corff. So, dwi'n edrych yn syml o'n, mae hyn yn andros o cute i fod yn onest. Roed y troed yma fe'i gilydd. Os y sain glynu yr bodi y mawr o fe'i gilydd, hyn ydy'r pen. Reit, a pen o'na. Felly mae darna'r traed yn cynrychioli... Yndi, mane o'r corff. Helo. So mae'r pen, reit, dyma beth sy'n ddiddorol. Dyna bod di sticio. Yn olia hein i fe. Reit, so, y bodia fa'ma. Wedyn, wrth i ni ddod allan, y sgwyddes y fa'ma, yr ysgwyddes y fa'na. Wedyn, wrth i chi fynd lawr y corff, da chi'n mynd i fewn, a wedyn lawr i'r gwylod, pen ôl lawr yma. O, reit, ia. A wedyn mae'r bladr, bledrin, just yma ar y tu fewn. Ww, peda bwysio hwnna, dwi eisiau mynd. A wedyn, dyna fyswn ni'n torri lawr y canol yma o'n, fel ne, yr asgwrn cefn sy'n yma. A dyna, os oes ein torri ti'n hanner o'n, dyna lle fysa'r asgwrn cefn. So mae hwnna fel map o edrych ar y corff. Ond dyna pan mae'n bwysig i ni wybod yn union lle mae pob peth yn y corff. So mae'r galon y fama rywle, a mae'r galon ochr yna. A wele. System digestive, so'r intestines o'r peth. So lle mae'r bwyd wwan, mae'n fod i fynd i fyny fforma'r bol, a draws y top, lawr yr ochr arall, ac allan wedyn i gachu. Cei, ti ddim yn gachu. Cei, mae'n iawn. Mae'n iawn, Julie. Dwi wedi dweud wrth Gerallt Pennant i ffoc off. Lle sy'n cyfatab ar penol, ta? Lawr y gwylod. Gwasga hwnna fan'na, ta. O plentynnaidd. Ond gwych, diddorol. Da, ynddo. Wel, gai ofyn i chdi gar ymlaen efo dy olew a dy fysydd cynnas neis yfyd. Ta bo fi'n siarad efo Robin fan hyn, fan. Robin, mae gennau lun yn fy mawan. Ceidwad y clef. Yn fraint ac yn anrhydedd, cael dy ddewis. Be ti'n gorfod wneud, felly? Ti ddim yn gymaint o waith i fi. Mae jyst chwarae rhan mewn seremoni dwi. Ar y dydd Llun, ar y dydd Merchar a'r dydd Gwynar. Mae rhywbeth gwbl o wahanol i rygbi, wrth gwrs. A mae'n rhywbeth arall sydd yn ochr o Gymru a bod yn Gymro Cymraeg sydd yn sy'n bwysig iawn i mi. A wyt ti'n cael cyngor gyn dy fam? Wyt ti'n cael cyngor gyn dy fam cyn bob eisteddfod? Be mae'n dweud, ta ti?
paid y gillwn yr y creddif, a paid y swrth y gysgu'r trwyfan. Dyna'r ddau beth yn dweud. Mae'n fe bod ni'n temtio'r... Ti'n di wneud yr un o'r ddau beth yna? Ti'n di wneud yr ddau, dyna ddo. Gerallt, ta bo fi yno, ond gan i gael ymlaen efo'r cwiz no, ond sama Julie. Sama Julie, yn chwarae mae'r rhaid yma'n enwan. Ydi hwn? Blodyn botwm Chris, di hwnna. Ia. Ia, wir ar sydyr. Ia, dwi'n gwybod, Greater Stitchwood. Mach di, ia. Lle di, fyma. Stryd Wesla, Parth Madog, di hwnna, ti y gyferbyn â fi. E, nes ti'n ymweld i fo camera dyn nhw'n rhaid. Lle di fyna? Yr hen gapal sydd dros nesa'r tu, lle dwi'n byw. Sef Clwb yr Henoed, Parth Madog. Bang on, Gerallt. Hwylus iawn at eto rhywbryd, mae'n siŵr, pethau, mae'n byd o un tu'r llall. Arbennig iawn. Gwych, wel, Julie, gai ddiolch yn fawr iawn i chdi. Wrach fyrra, mi fyddi toilet yn eitha bian rwan. A mae wedi bod yn blesar. Rhowch y mynedwiaeth i Julie a hefyd i Gerallt am ata bob dim yn gywir. Wel, oedd hynna'n brofiad, yn doedd.